No basta, basta, questa basta Non ce la faccio più Vabbè Oddio basta di breve Zizzo non è un support, non mi followa Ma Zizzo hai insegnato a pollo cannone come fare il support Eh ho notato infatti, è solo 1.6 Oh sta 1.6.5, che cazzo ha Ecco ti ho fatto fare 5 kill Zizzo Followami Dove sei? Arrivo Ancora qua stai? Ma vuoi regolarsi o no? No ma io boh Ah io boh Zizzo followami Che fai? Però crepi, ciao Zizzo Bye bye Zizzo, insegna agli angeli come fare il support Via Mi sono solo un po' l'anterna di Zil che stava a morire Mi sto morendo Zizzo dove fai? Che fai? Dove fai? Volo Followami Followami Aspetta, Wardo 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 of Warcraft Wardo of Warcraft Wardo of Warcraft perché? A casa Zizzo Zizzo Che vuoi? Vuoi ricollare? Si o si? No Perché mai dovrebbe farlo? Eh? Perché non ha mana E non ha vita E non ha Gesù Eh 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 porca di Zizzo dove vai? Non lo so E Zizzo si suicida Ah Non è vero Sono vero Stai zitto Zizzo Che vuoi? Ringraziami Ma fa culo E ma perché ricordi? Perché c'ho poca vita Ti hai fulpito perché ricordi? Ma che cazzo di Zizzo Ma c'è un po' l'anterna Addio Zizzo Zizzo Le scarpe C'è l'oro Non c'è crisi Mi prende il potenziamento Non c'ho soldi Vedi come saltarlo come un pony? Ma stai zitto Beccati sta l'anterna Sì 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 Ma che almeno cammina No Zizzo Io sto morendo Io sto morendo Dietro c'è un mincino No Zizzo Ciao sono Lucia Sono una sirena Tu puoi stare dietro a un mincino Perché sei trash Sei spazza duro Ok Mi chiamavano Mr. Bean Ma perché Oddio Dim non mi follow Ma voi sapete per caso dove è Silver Ho soltanto una cosa Zizzo non mi follow Che vuoi eccomi sto qua dietro Ari eccomi Zizzo perché sei la mia ombra? Tu me lo dici follow Follow Non ombra Ok allora vado Ciao Perché sei la mia ombra? E ti support Va beh Ma perché mi follow Adesso vai via Vado top Zizzo mi follow Zizzo No Stammi a me Palla qua mi Report Zizzo Or No follow L'ha scritto davvero Stuprato Tutti e cinque Nello stuprato Ma te rendi conto Zizzo Che vuoi? La vuoi sta a farmi top? No Ah no È già finita Vabbè Trafa volevi il potenziamento delle scarpe Zizzo Ecco le scarpe E ce ne ho due parti Ma perché te ne sei prese altre? È una per piedi? Può essere Probabile Sotto l'esce Quarto Sotto l'esce Due numeri di Il potenziamento Zizzo C'è crisi Ho capito Però il potenziamento Io sto morendo Io sto morendo Ti sciocco una Rhytonous Glory E non ti sciocco il potenziamento È beggio di Berlusconi Ti rompo in mano Zizzo Non mi toccare la farm Perché ulti sulla farm? Per farmare meglio Zizzo Perché ulti sulla farm? È che sei Blitzcrank Che se lo può permettere? Zizzo C'è Edo che mi chiama al telefono Vuole dossarmi Mi dici qualcosa? L'apodossanti Edo No non mi connetto ora Aspetta Io ci ho provato Edo Vuoi reportare Zizzo che non mi follow? Allora Edo Eh Vuoi reportare Zizzo che non mi follow? Sì Però prima di a Zizzo Aspetta Ora mi tolvi la voce Dici a Zizzo Di reportarlo Perché non mi follow? E di dire Di followermi Perché mi non mi follow? Ok Va bene Aspetta Dici a Che fai? Vai Edo Dicolo Come ti ha detto Sente? Sei forti? Trafa Seguilo Sei forti? Se non ti reporta Sai quanti minuti 20 minuti Mi sono fatto Per colpa di Saffa Oh non ho capito Ma è davvero il telefono Oppure si è messa La vocina strana Ah non ti so Lui Ecco Ma cosa? Ciao vedo Ciao vedo Ciao vedo Ciao vedo E credo che stessi bleffando Con la storia del telefono No Peccato che ha risposto Come vedi Beccato questa lanterna Dei Mia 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 Yeah Beccato questo graco Non è vero niente Non è vero niente Mai nella vita Ho sbagliato il tasto Ho flesciato Ho flesciato Bocchicamento Cosa fai Dici a tutti Io sto vorrendo Delle risate Cosa c'è l'aleggiamento Non c'è santo Non c'è Perché mi sono andata E' zitto No non la voglio la lanterna Sei inutile a volte C'è zitto Edo continua a chiamarmi Ma io non rispondo Ti stalkerà Ah ma te sei di cari Continuo trafa Ancora non l'hai capito Sì Però Però cosa? Non mi follow Zizi non mi follow Ma sei timo Non hai bisogno di nessuno Zizzo follow Allora mi sta richiamando Edo aspettate un attimo Adesso vai a FK Riportalo No perché zizzo non mi follow A con inizia a followarmi Allora sì Ma che cazzo mi frega niente Ma che cazzo mi frega niente Ha detto che non gliene frega niente Allora ciao Edo E io continuo a chiamarmi E non rispondo Perché sono Akam Vado a comprare Vado a comprare Ma come è capito Se è più che tu non me lo dici Io dico anche Va bene ciao Pronto? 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 Potenziamento? Zizzo? Ti vuoi potenziare la Sandstone? Sì o sì? Ma l'ho preso? Ah la sesta Non sapevo che si poteva potenziare Zizzo? Il potenziamento? Non ce so Io volevo quello verde Io a me mi dice che posso fare solo quello rosa Io voglio quello di Zack ok? Ma Zack è un mocciolo Appunto Guarda adesso vanno bene i potenziamenti Eh? Eh? Zizzo? Io volevo quello verde Di potenziamento Ma non c'è Zizzo? Fa la tua build di tank? Eh? Come? Aiuto Zizzo? Perché nessuno passa sui miei funghetti? Eh? Vorresti dire che è colpa sua? Eh? Me? Perché non mi follow? Fa culo Zizzo? Che cazzo è vola? Te la fai a venire in lane? No No Arrivo Ma cosa? Zizzo? Perché sai che avevi su un solo lato glory? Oh no Riporti Zizzo for us di Ravenous Glory a caso Zizzo? Che cazzo vuoi? Perché non mi follow? Tu sto dietro Zizzo allora tu devi capire una cosa Perché non mi follow? Zizzo fa un flash grab Non c'è il flash grab Aspetta il flash però puoi fare un flash grab Oh mio dio Humbo combo Se azzecchi un flash grab Non potrei dirti nulla Dai su ti ho fatto fa una doppia Su muori sei scarso Zizzo? Zizzo? Il potenziamento? Basta Vado a comprarlo mamma Zizzo perché non mi follow? Scusa aiuto Aiuto La cosa è bella La cosa è bella è che sto registrando da dieci minuti Zizzo? Perché Xinko sta registrando? Zinko aiutami Fa ciao al tubo Ciao Zizzo? Ciao al tubo Zizzo non mi follow